Wel, yr hyn sy'n digwydd yn Nhy John Penri heddiw yw da ni wedi bod yn lleisio ap Beibledd newydd Arwyr Ancora. Mae'r ap Guardians of Ancora bellach allan ers blwyddyn. Wedi ddatblygu gan Scripture Union, fe gostiodd dros filiwn o bunnau i'w greu. Yn ffodus iawn, mae'r costau Cymraeg dipyn llai. Da ni'n ddiolchgar iawn bod yr enwadau wedi dod i mewn yn bartneriaid gyda hyn, a bellach mae'r pethau'n dod at ei gilydd a gobeithio cyn hir fydd yr ap yn barod. Mae yna gymeriadau ym myd Ancora. Y prif storiwraig ydy Fabula. Mae Betty Wyn James yw Fabula. Wedyn mae'r Urdd feistr, a'r Urdd feistr ydy Eirian Wyn, neu Rosfar Consiriwr, fel fydd rhai yn ei adnabod e. Ac mae yna fanion gymeriadau eraill hefyd yn gwneud ymddangosiad fan hyn y fan draw. Tirdd Fabula, gallwn ni wneud hyn gyda'n gilydd. Dwi'n meddwl bod potensial mowr i'r gêm yma, achos mae pob plentyn yn chwarae gemau, naill ar y ffôn, neu ar ei iPads, neu ar unrhyw offer bach fel Android ac yn y blaen. Ac fi'n gallu gweld hwn yn dal ymlaen. Fi wedi cael pip ar yr un Saesneg, ac mae'r graphics yn wych, dwi'n meddwl, mae'n safonol iawn, ac felly'r un graffeg fydde fe i'r Gymraeg, a bydd e'n ddeniadol iawn. Fi'n credu, mae nid yn unig plant, falle bydd embell i eidolyn am y tro cyntaf ar y gêm ar y ffôn. Felly yn y pulpud ar y sil, tra bod pawb yn canu mynnau, falle bydda i fel hyn yn dyfe gyda'r gêm ar y ffôn. Be mae Scripture Union wedi sylweddoli ydy, mae prin ydy gwybodaeth plant o'r Beibl bellach. Dyw darllen Beibl ddim yn rhywbeth sy'n digwydd, ac felly maen nhw wedi datblygu'r ap yma, sy'n ap gêm. Mae yna tasgau i'w cyflawni, neidio a chwilio, hel trysor, dod o hyd i oleuni, y firebugs, ac wedyn mae yna gwest, mae yna 11 cwest, ac o fewn bob cwest mae yna storiau am fywyd Iesu. Ac felly naturiol, mae yna'r Dolig, mae'r Pasg, ac yna gweinidogaeth a bywyd Iesu hefyd. Y bwriad ydy wrth gwrs lawnsio'r ap yn Eisteddfod yr Urdd. Yr her wedyn, a mi fydd hwn yn rhywbeth fyddwn ni'n medru wneud mewn partneriaeth gyda'r enwadau a gyda'r eglwysi, yw rhannu'r wybodaeth fel bod plant Cymru yn gwybod am yr ap ac yn gwybod sut i'w gael e. Mae e'n rhad ac am ddim, a heb os hwn fydd yr ap Cymraeg gemau i Beibledd fwyaf uchelgeisiol fydd ar gael.